Hoy, daghan na gyud kay mga pamaymay, trabahuan ron ba gustong mahimong amo? Kada mo. Hey, daghan kay kog friends nga sip-sip sa trabaho. Unya kaming tanan, siya daw ang maswito. Magsikit-sikit, magpa-impress sa amo. Yan, magpa-impress sa amo, pamaymay. Unya, kapait, pariharami og sweldo. Dudong inday, paminaw sa mo. Kanang pagkasip-sip, di na makadato ninyo. Daghan kay kog friends, mga sip-sip nga friends. Hilig kay ka og promotion. Dili ka amo pero ikay mo desisyon. Sip-sip kay ka friend, sip-sip kay ka friend. Daghan kay kog friends nga sip-sip sa trabaho. Magpiling may pirmi pari.